Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, hamutuk ho Embaixadora Fransa iha Timor-Leste, lansa distribuisaun livru Lian Rama Hana ba universidade sira. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha salaun MSSK Colmera, kinta-feira semana ne'e. Diretora Jerál Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Maria Filomena Lay esplika, lansamentu distribuisaun livru Lian Rama Hana ne'e, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura servisu hamutuk ho Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, no hetan apoiu husi Embaixada Fransa iha Timor-Leste kona-ba investigasaun ne'ebé antes ne'e lansa ona husi governu anteriór. Ohin, Ministériu Ensinu Superiór hamutuk ho Sekretariadu Estadu Juventude e Desportu realiza lansamentu distribuisaun ba livru Rama Hana, ne'ebé hetan apoiu husi Embaixada Fransa, no ninia lala'ok investigasaun ne'e iha governu anteriór, no lansa tiha governu anteriór iha Fundação de Oriente, maibé ohin ne'e ita halo lansamentu ba distribuisaun do livru. Tanba livru ida kuandu ita lansa tiha mak rai hela iha gaveta mós, ha'u hanoin ninia kontribuisaun ba sosiedade, ba instituisaun ensinu superiór. No ohin ne'e ita konvida instituisaun ensinu superiór sira, ha'u hanoin katak livru ida-ne'e mós sei to'o iha instituisaun ensinu superiór sira-nia liman, atu tau iha sira-nia biblioteka, atu nune'e ministériu nia objetivu maka atu ba intelektuais sira, akadémiku sira, katak saida mak ita-nia rain ne'e buat barak atu hakerek. Agora, ho ezemplu livru ne'e nia distribuisaun to'o iha ne'ebá, hein katak hamosu mós investigadores foun, i programa ne'ebé ko'alia ona ho Embaixada Fransa nian, ko'alia ho ita-nia Exelénsia Ministru, katak sira sei fó formasaun ba ita-nia jovens investigadores sira i instituisaun ensinu superiór sira, atu sira mós hatún tan knaar ida investigasaun ne'e iha área hotu-hotu, la'ós de'it área hakerek livru hanesan daudaun ita simu ne'e, Aek Nanoi, ne'e, maibé bele mós halo investigasaun iha área seluk, konservasaun, agrikultura, ekonomia, ne'ebé ita-nia rain hanesan foin maka hahú, buat barak mak ita tenke estuda no sai fali polítika públika ba ita-nia nai-ulun sira. Portantu, Magnífiku Reitór Institutu Superiór Cristal, Sebastião Pereira afirma, livru hirak ne'e deskreve kona-ba Illa Ataúro no peskizadór husi Fransa, ne'ebé halo kooperasaun ho Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, inklui Sekretáriu Estadu Arte no Kultura. Kooperasaun Ministériu Ensinu Superiór, Sekretáriu Estadu Arte e Kultura, mai lansamentu ne'e, benefísiu ba ita, katak ita iha Timor, ita-nia identidade kulturál iha munisípiu hotu-hotu, ita Timor iha 36 ne'e, mundu, ne'e, kultura ne'e diferente, presiza peskiza ba sai patrimóniu ba identidade Timor-Leste. Enkuantu Embaixadora Fransa iha Timor-Leste, Julia Brown reforsa, livru antropolojia ne'e hahú hakerek husi tinan 2014 to'o iha tinan 2023, ho kontribuisaun husi povu Ataúro. Portantu, iha lansamentu distribuisaun livru Lian Rama Hana ne'e, mak Embaixadora Fransa iha Timor-Leste, Diretór Jerál Juventude, Prezidente Institutu Politékniku Betano, reprezentante husi universidade públiku no universidade privada sira. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.